wekaqu, au kidavaki kemuni tale ena tiki ni aua oqo, ena noda wasewase ni vuli oqo. Kalou e lomani iko, ka lomani au, e lomani keda kece na kai vuravura. Au kerea me dua rawa na noda masu. Neimami Kalou na Tamai keimami, vinaka vakalevu nomuni vosa bula. Kei keimami me keimami rawa ni vakabulai ena nomuni loloma, ka bulataka na ivakarau ni bula o ni vinakata me keimami bulataka e vuravura, me lomani kemuni ka lomani ira na wekai keimami. Keimami sa kerea na nomuni Yalo Tabu, vosa vei keimami mai na iVola Tabu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Sa vinaka kemuni na wekaqu, da vakuria yani na noda vuli me baleta na lewe tolu vakalou se na Godhead. Da sa vulica oti mai na ka e baleta na nona itovo na Kalou, koya e cecere sara, e kaukauwa, kei na vica na ka oya, koya na itovo e sega ni dau votai vua na tamata. Ia, baleta ni Kalou dau loloma, so na nona itovo e vota o koya vei keda. Au sa noda ulutaga gona oqo, bau so na itovo ni Kalou e rawa ni votai vua na tamata. Io sara, io. E tiko. Na yaca ni itovo oya na communicable attributes. Communicable. Ke ko sa dau rogoca na vosa oqo communicable diseases, ia, ko oqo e mai vua na Kalou vei keda, e communicable na noda rawa ni veisautaki meda toso cake tiko ka ucui Jisu, oqo so na ivalavala ni bula e dau vota sara ga vakayalovinaka vei keda na Kalou. Kena imatai, na loloma. Na Kalou e loloma, na itovo ni nona bula e loloma. Ia rogoca, ena Roma wase 5 na tikina e 8. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma vei keda, ni sa mate na Karisito me noda isosomi, ni da sa tamata ca. Na loloma na wekaqu ena vosa vakaitaukei, e via dravudravua toka vakalailai. Ia au na vakayagataka e dua na vosa vakavalagi e vakamacalataka na loloma, oya na grace. Na loloma e sega ni veiraurau. Grace, e dua e kaya balebale ni grace, God's riches at Christ's expense. Ia, kainaka tiko na tikina eda wilika, a ra sa vakadonui wale ga ena nona loloma, ni sa volia na bula ko Jisu Karisito. Kena ibalebale tiko oqo, na loloma o koya eda mai vakadonui wale kina, sa i koya na grace oqo. Kena ibalebale tiko, God doing for us what we do not deserve. Na loloma o koya e soli ga vakayauyau vei keda, ni sega ni veiraurau vata kei keda baleta na ivakarau ni noda bula ca. Dua tale na ikarua ni loloma oqo, e a loloma kina na Kalou vei keda, na vosa vakavalagi e vakayagataki tiko kina na mercy. Kena ibalebale oqo, God not doing to us what we rightly deserve. Sa yalovinaka ko Jiova vei ira na tamata kece ga, ka sa yacova na nona cakacaka kece ga na nona yalololoma. Same 147 oya. 45 na tikina e 9. Wekaqu lomani, vakacava tu na nomu bula nikua? Iko bau gadreva tu me dua me bau lomani iko? Cauravou kei na goneyalewa, bau gadreva tu e dua me lomani iko? Au nanuma e dua na italanoa oya, dua na goneyalewa sa draiva yani na nona motoka, vakauta yani ena dela sara ga ni dua na ikawakawa levu. Biuta tu na nona motoka, lade i tuba, rika yani me mate yani ena uciwai oya. Qai lai laurai ni dua na tiki ni pepa e volai toka kina ena loma ni motoka na vu ni nona yali, kaya o koya, o yau sa galili sara, sa sega ni dua e lomani au, au sa digitaka meu sa kunati au. Wekaqu lomani, if no one loves you down here on this planet earth, he loves you. Na Kalou e loloma o koya e lomani iko. E lomani iko tu ena vuku i Jisu Karisito, me votai vei iko na ka e sega tale ni veiraurau me nomu. Ka lomani iko tu ena nona mate mai Kalivari, na itotogi na donu me a colo iko, sa colo o koya. Bau dua na tamata e cakava rawa oya vei iko. Au sureti iko mo ciqomi Jisu. O koya na bula, o koya tale ga e dau loloma. Vei keda kece, freely you have received, so can you freely give? Na loloma oya. Ia na Kalou o koya dau vakasinaita na lomada ena loloma. Na loma ni lotu vaKarisito nikua, koya eda voli ena dra i Jisu Karisito ko i keda kece. Vakacava, e levu tiko na veilomani? Levu tiko na noda loloma vua na Kalou? Levu tiko na noda veilomani vakataki keda? Taro ya rawa ni sauma ga ko Jisu ena nona biuta na nona loloma e lomada. Kena ikarua, na vosota vakadede. Karua ni Pita wase 3 tikina e 9 kaya vaqo: Sa sega ni berabera na Turaga ni vakayacora na nona vosa ni yalayala me vaka era sa nanuma eso sa berabera. Sa vosoti keda ga vakadede, ni sa sega ni vinakata me rusa e dua, me yacova ga na veivutuni ko ira kece ga na tamata. Koya na wekaqu. Me yacova tiko mai na tiki ni aua oqo, se cegu tiko na ucumu ena icegu ni bula, nanuma oqo, isa, na Turaga na Kalou oqo, de vosoti au tiko beka vakadede. Au sa kaya oti, veitalia na levu ni nomu ca, na Kalou e lomani iko ga. Ia e vinakata mo vakarau nikua, me rawa ni ko bula ni sa lesu mai. Na wekaqu, iko beka e dua waraki iko tiko ko Jisu, mai vakadedetaka tiko na Turaga na nona loloma vei iko, me rawa wale ga ni ko veivutuni. De raici iko tiko na Turaga, ke lesu mai nikua, se ni mataka, se ni mataka ga, o iko se vakadarodaro tiko ga ena nomu biligi Jisu tiko, me kua ni bokoci na nomu ca ena nona dra. Wekaqu lomani, vakayagataka na gauna oqo, na siga ni bula edaidai oqo. Kena ikatolu ga, na Turaga e via vota tiko vei iko na bula tawamudu. Tauri koya mo bula. Kerekere. Baleta o Luke e tukuna ni sega tale ni dua e rawata me vakabulai iko, kaya vaqo o koya, a sa sega na bula ena vukuna e dua tani. Ni sa sega sara e dua tale na yaca e ruku i lomalagi sa soli ki vei ira na tamata me ra bula rawa kina. Cakacaka wase 4 na tikina 12. Na wekaqu, kila na itukutuku kece eda vulica tu oqo, e na ulu tiko ga vei Jisu Karisito. Meda kerea me vukei keda, me dau vosota vakadede tale ga, me vakai koya sa dau vosoti keda sara vakadede. Io, na Kalou e vosoti iko tu vakadede na nona lomani iko. Na ikatolu ni communicable attributes, e nona itovo na Kalou, koya e dau votai vei keda na yalo savasava. Oqo e ka dina na wekaqu lomani, na Kalou e yalo savasava, na ituvatuva kei na nona lewa kei na nona vosa ni yalayala kece vei keda, e nanumi ena nona sasaga o koya meda vinaka kina. Koya me kau laivi na vakatitiqa me baleti koya. Na nona vosa e vosa dina, e vosa bula, eda lomani tu kina na kai vuravura. Rogoca na ka e kaya na Same 99 na tikina e 9. Dou vakalevulevui Jiova na noda Kalou, ka cuva mai na nona ulunivanua tabu. Ni sa yalo savasava ko Jiova na noda Kalou. Kaya tiko vaqo na Same qo, ni o ira era sa tovolea oti mai na ka e baleta na Kalou oqo, o koya e yalo savasava vakaoti. Sega ni rawa ni da vakatitiqataki koya. Kevaka eda sa gadreva me vukei meda yalo savasava tale ga, baleta na dauveivakaisini ni yaloda e vakadomobula. Ka dauveivakaisini taudua na yalo ni tamata. Ia ke sa yalo savasava na Kalou, me vukei keda kece me rawa ni da yalo savasava tale ga me vakataki koya. Kerei Jisu me vukei iko. Kena ikava, o koya e yalododonu. Ni dau levu sivia na noda talaidredre, sa dodonu meda sa vakatusa, meda sa vakarusai vakaoti kina baleta na noda talaidredre sa rui sivia. Ia na Kalou yalododonu qai vakavotaki ira na nona tamata me kua ni ra vakaoti sara. Rogoca ena ivola nei Esera, wase e 9 na tikina e 15. Sa laurai ena ivola nei Esera na nodra kau vakabobula na Isireli me ra lai bobula tu ki Papiloni. E vuna tiko na talaidredre sa sivia. Sa qai na masu oqo, rogoca mada. Ia Jiova na nodra Kalou na Isireli, ko ni sa yalododonu, ni kemuni sa vo ka bula. me vaka ena siga oqo, raica, keimami sa tiko e matamuni ena neimami talaidredre, ni keimami sa sega ni tu rawa e matamuni ena vuku ni ka oqo. O ira era sa mate, o ira era sa vakarusai, sa oti ya, ia na Kalou qai vakavulai ira tiko o ira era sa vo ka bula. O ira na kena vo. Na wekaqu lomani, ko sa bau kila ni o ira na kena vo era a bula mai na gauna nei Noa e lewe walu. Ko ira na kena vo era bula ena vuravura oqo, na Kalou sa kaci tiko nikua ni sa vakarau me tadu mai o koya. Noqu sipi, lako tani mai Papiloni. Na Kalou sa kaci tiko me rawa o ira kece na nona sipi era rogoca na domona, me ra lako mai, me ra mai dua ga na ivakatawa ni sipi, baleta ni dua ga na Turaga, dua ga na vakabauta. Oya e vakabauti na Kalou, Kalou na Tama, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Dua ga na vakabauta, dua ga na veipapitaisotaki, ka dua bau tale ga na inuinui, oya ko Jisu Karisito ga. Nodra basuka na lawa me kua ni vakawati ko ira na Isireli, kei na tawa vakabauta, masu e caba oya, e masu ni vakacaucautaka na Kalou nei Isireli. Ni sa rui yalododonu dina, ka qai lomani ira ena loloma soli, ena loloma e soli vakayauyau. Oya na loloma e sega ni veiraurau, soli tale vei ira na sese raurau. Kevaka e soli vei iko mo vakatulewa mada me baleta na noda bula na kai vuravura, mo Kalou mada. Ni ko sa raica tiko na levu ni ca vakaloloma kei na veilecayaki sa yaco tiko, ko sa via tauca na nomu lewa e vica beka ena bula. E vica ko na vakarusa. E taro tale, vakacava ke o iko e dua vei ira o cala tiko? Sega li ni o gadreva na loloma e soli vakayauyau vei ira era sese raurau? Rogoca tale oqo na masu nei Jisu, pastoral prayer. I Tamaqu yalododonu, sa sega ni kilai kemuni ko vuravura, ia kau sa kilai kemuni. A ra sa kila ko ira oqo ni kemuni sa talai au mai. Na nona yalododonu na Kalou oqo e talai mai kina ko Jisu me mai curuma mai na bula leqa, na bula veicalati, na bula ni veivakalolomataki e tu e vuravura. Na nona lako mai o Jisu, sa kila vinaka tu na Kalou, na nona lako oqo na Luvena ena lai vakamatei. Me ra vakamatei tale, me ra veivakamatei tale ko ira era lako mai, e a lako mai ko Jisu me mai lomani ira. Na nona yalododonu na Kalou e cakava kina ya. Cava era sa kila ena nona talai mai ko Jisu o ira na nona tisaipeli? Na cava era sega ni kila baleti Tamana ko ira na kai vuravura? Ko ira na nona era sa kilai Tamana ena nona yalododonu na Kalou. Sa talai mai ko Jisu na tawa cala me mai soro ni tamata cala. Me bula na tamata cala, ka mate na tamata tawa cala, oya ko Jisu na Luvena. Me keda isosomi, ko ira na sa ciqoma na isolisoli ni Tamana yalododonu, era na bula kei Jisu ena nona matanitu. E wekaqu lomani, na Kalou sa cakava oti e 2000 na yabaki sa oti na ivakadinadina vakavotukana ni nona yalololoma kei na nona yalododonu. Nanuma, na yalododonu ni Kalou e veicalati kei na yalo veve ni tamata e vuravura. Ia na nona yalololoma qai yalododonu sa vota kina vei keda na Luvena, sega ni dodonu me mate, me mate ena vukuna na tamata ca me rawa ni bula. Kevaka ko sega ni kila na yalololoma ni Kalou yalododonu, soli tu vakayauyau vei keda na sese raurau ni vuravura, ko Jisu e sureti iko mo veivutunitaka na nomu ivalavala ca, ka ciqomi koya mo bula. Na nomu vuki tani sa vuna na nona rube mai Kalivari. Iko rawa ni ciqoma ya? Dua tale, o koya e lewa vakadodonu. Ka raica, au sa lako kusarawa mai, a sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata yadua me vaka na nona ivalavala. Raica ya na iVakatakila wase 22. Ni Jisu ena nona lako mai oqo sa na mai lewa ga vakadodonu se na isau cava e veiraurau kei keda ni da sa ciqomi Jisu rawa. Na lewa vakadodonu e cakava rawa na Kalou, baleta ni sega ni dua na ka e vuni vua. Eda vakabulai ena loloma ni da vakabauti Jisu. Eda na veisaumi ena isau e veiraurau dina kei na noda cakacaka ni vakabauta. Rogoca. O sa vakabauta beka ni sa dua na Kalou, o sa caka vinaka. Ia ko ira tale ga na tevoro era sa vakabauta, a ra sa sautaninini tale ga. Jemesa e vola tiko oya. O sa vakabauta beka ni sa dua na Kalou? Ni dua sa vakabauta na Kalou, koya oqo ena vakila na ka sa cakava vua na Kalou ena nona loloma, koya ena caka vinaka. Dua na ivakavuvuli e tiko na loma ni lotu vaKarisito nikua, o vakabauta ga, bula tu vakaveitalia, lesu mai ko Jisu o bula. Wekaqu, qori na ivakavuvuli nei Setani. Sa kainaka tiko na tikina oqo o Joni ena iVakatakila, ni na lesu mai ko Jisu ena mai solia ga na keda isau. E dodonu vinaka sara ga. Au sureti iko mo veivutuni, saumaki. Cakava na cakacaka e vinaka vua na Kalou. Ia ko ira tale ga na tevoro era sa vakabauta, a ra sa sautaninini tale ga. Au a kaya tiko vei kemuni ena dua na ulutaga sa oti, nona cakacaka na tevoro. O koya e cakava tu na veivakavuvuli lasu ki vuravura nikua, me rawa ni ra vakalolomataki kina na tamata, ni sa lesu mai ko Jisu era qai rusa. Nanuma tiko na ka e kaya o Jisu ena noda waraki koya tiko, lewe levu era kaya vei au, Turaga, Turaga, au cakava na cakacaka mana e vuqa ena yacamuni, vakabulai ira na tauvimate ena yacamuni, kei na cava kece oya. Qai kaya vei ira o Jisu, dou lako tani vei au, au sega ni kilai kemudou, kemudou sa dau kitaka na ivalavala ca. Na wekaqu lomani, au sa vosa oti ena ka e baleta na ivunau ni Kalou vakalailai, na ivalavala ca na talaidredre ki na nona ivunau. Meu kaya tale oqo nikua, ke dua sa kaya tiko vei iko ni sa boko na ivunau ni Kalou, o koya na italai nei Setani. Sa gadrevi vakalevu nikua na vakabauta na Kalou ka caka vinaka. Iko bau gadreva me vukei iko ko Jisu mo ucui koya ena cakacaka ni loloma? Io, e dodonu me kunei na noda bula. Kena dua tale oqo, nona itovo na Kalou, o koya e dau votai vua na tamata, o koya e dina. Na Kalou e dina, dau dina. Eda sa kila tale ga ni sa yaco mai na Luve ni Kalou, a sa solia mai vei keda na vuku meda kilai koya kina sa dina. Ia eda sa tu vata kei koya sa dina, vei Jisu Karisito na Luvena. Sa i koya oqo na Kalou dina kei na vu ni bula tawamudu. Ni da sa tu vata kei Karisito, o koya na dina, ni sa tu vata kei Jisu Karisito, o koya na dina, ena vakaukauwataki keda meda ucui koya meda tamata dina. Ko ira oqo sa vakarautaki ira tiko ko Jisu ki na parataisi ni Kalou, era tamata dina. Rogoca, ena Vakatakila wase 14 na tikina e 5, o ira era na kune mai na wasa iloilo era tu vata kei Jisu ena vuravura vou, oqo na ka e kunei vei ira. A sa sega ni kune e gusudra na lasu, era sa sega ni cala. Cava kena ibalebale? Vosa vakavalagi, they are authentic. Authentic kena ibalebale, era sega ni lasu, era tamata nuitaki, era tamata dina vakaoti. Vakacava o iko? Sega li ni ko bau digitaka tu nikua mo dua mo vakataki Taniela? Taniela e tu vakadodonu ena veigauna kece. Ra kunea o ira era vaqara me dua na kena ripote, me rawa ni o ira na nona meca me beitaki kina o Taniela. Rogoca na ka e kunei baleti koya ena Taniela wase 6 tikina e 4. Ko ira na turaga lelevu kei ira na turaga lalai era sa qai qaqa me dua na ka e cala kina ko Taniela ena ka ni matanitu. Ia era sa sega ni kunea rawa e dua na ka e caka vakatani, se dua na ka e cala kina, ni sa dina tiko ga ko koya, ka sa sega e dua na nona cala, se dua na ka ca me kune vua. Na wekaqu, sa dua na ka na dina nei Taniela, ko sa bau kila na vuna, koya e a digitaka e lomana me dina ena veika lalai, vaka na kana, gunu, se cava ga e kitaka, me vakarokorokotaka ga kina na Kalou. Na Kalou a qai vukei koya me dina tale ga ena veika lelevu. Dua na marama, Yacana o Su. Gade o koya ena dua na koro levu. Sa qai lako kina vakadua. Gauna tu ni valu. Lako ga yani o koya lai sarasara wavoki, oti ya sa lesu i nona koro. Sa qai lai tukuna vaqo. Sa dua na ka levu au sa kunea mai na koro levu. Na cava? Da raica vaqo o ira na tamata era lako tu ena gaunisala. Sa sega bau sara ga na tamata dina. Era sa ka ki wale ga. Na wekaqu lomani, na Kalou sa gadreva tiko nikua na tamata dina. Ko vuravura sa dravudravua sara ena tamata e tu vakadodonu. Ke sa bale ko lomalagi taucoko, na tamata e gadreva na Kalou me tu ga vakadodonu, me yalodina tu ena nona itutu, ena nona itavi. Kaya e dua na dauvolaivola, na noda yalodina me da vaka sara tu ga na liga ni kabasi e dusi tu ga ki na vualiku ena veigauna kece. E lako na waqa, e nunu se gole na imawi se gole na imatau, na liga ni kabasi e dusi tu ga ki na vualiku. Wekaqu lomani, na noda bula e gadrevi me vaka oya. Era cati keda na tamata, se ra via biligi keda, se ra via dreti keda ki na nodra yasana. Na Kalou e vinakata nikua me raica o ira na nona tamata era tu ga vakadodonu, era sega ni voli rawa se volitaki. Era cavuta na ivalavala ca ena yacana dina. Na mataqali tamata vaka oqo sa gadreva ko lomalagi me kune e vuravura na tiki ni aua oqo. Vakacava o iko? Bau gadreva tu mo tamata dina? O ira era gadreva me ra yaco ki lomalagi, e dua na ka ena kunei vei ira, vakadewataka vei ira ko Jisu ki na lomadra, me ra vakatovotovotaka nikua na bula e dina. Sa qiri tu na lali. Sa rai toka na kai Jaina. Sa qiri tu na lali ni lotu. Sa ra tekivu tiko me ra lako ki lotu na lewe ni lotu ena lewe ni koro oya. Qiri tale na ikarua ni lali. Sa sarasara toka o Fong. Qiri tale na ikatolu ni lali. Sa rai tu o Fong, sa ra lako kece i lotu. Sa kaya sara vaqo o Fong. Lali ni lotu qiri tu, ki lotu era sa lako tu, ia na dinau e bini tu. Wekaqu lomani, na Kalou e gadreva na tamata dina ena nona vosa kei na nona cakacaka. Ka ga dau kaya na kai Jaina, ka sa vosa kitaka. E? Sa gadrevi vakalevu nikua na tamata e sa cakacaka tiko o Jisu ena lomana me rawa ni da tamata dina. Na wekaqu lomani, qo na ivakavuvuli dina. O Jisu na dina. Nona ivunau na ka dina. O keda, kevaka eda vinakati me da kune ni da tamata dina, ciqomi Jisu ka muria na lewa nei Jisu. Kena iotioti na wekaqu, na itovo kece oqo ni Kalou e dodonu me itovo ni noda bula. Baleta ni da sa lotu tiko vei Jisu Karisito. Kaya na ikarua ni Korinica wase 5:17, e dua na tamata sa tu vata kei Karisito, sa qai cava? Sa qai buli vou. Sa takali na veika makawa, raica, sa yaco me vou na cava? Na ka kece ga. Na loloma, na loloma sega ni veirauti me soli vei iko kei au. Na mataqali loloma oya e solia na Kalou vei keda me rawa tale ga ni da solia yani. Na loloma, na grace, na loloma, na mercy, na vosota vakadede, na yalo savasava, na yalo dodonu, na lewa dodonu kei na dina. E nona cakacaka o Jisu me vukei iko kina kei au mo rawa ni ucui koya kina. Kevaka wale ga ko ciqomi koya dina ka vakatara me vakayaco lomana e lomamu, ko na rawa ni rawata na veisau vinaka oya. Would you let him in and allow him to do his work of transformation in your life today? Me da veisautaki, me da ucui koya tale na Kalou. Nomu na digidigi, au sa sureti iko mo cakava vaka kina. Tamai keimami, vinaka vakalevu nomuni vosa. Vukei keimami me keimami tamata dina. Ucui kemuni ena yalololoma, na yalovinaka, na vosota vakadede kei na cudrucudru vakamalua. O ni sa Kalou vinaka ga ko i kemuni. Vinaka vakalevu na cakacaka e mai cakava o Jisu ena vuku ni tukutuku vinaka, veisautaki keimami rawa me keimami ucui kemuni. Ni yalovinaka ni cakava oqo vua e dua e sa digidigi na tiki ni aua oqo, me ucui kemuni ena loloma i Karisito sa na rawa kina, Mai masu vakavinavinaka vei kemuni ena vuku i Jisu na neimami isoro ka iVakabula.